Halo minasan, selamat pagi, siang, sore, malam. Apa kabar? Minasan, ohayo gozaimasu. Konnichiwa, konbanwa, o genki desu ka? Japanesia no Hari desu. Yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan, saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan hari Minggu, tanggal 25 Februari nanti. 今回は今度の日曜日2月25日に行うジャパネシアの交流会発表会について説明いたします。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 4 sore waktu Indonesia atau jam 6 sore waktu Jepang ya. 今回は、日本時間午後6時またはインドネシア時間、午後4時から開催いたします。次行きましょう。pertama, saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom ya. まずはインドネシアの参加者の、Zoom の名前の形式です。Untuk peserta dari Indonesia setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format ini, minasan. Ya, format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup garis bawah terus nama minasan. Namanya yang mudah dibaca saja, nggak perlu nama lengkap. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Minasan bisa tuliskan akun media sosialnya setelah nama. Contohnya seperti yang ada di layar ini. Lalu untuk moderator, mohon tambahkan huruf M, huruf besar di bagian awal format nama seperti contoh yang ada di sini. はい、次ですね。日本の参加者の名前についてです。Zoom の名前ですね。日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれています。まず、オブザーバー、そして日本語のみ話す参加者、初心者の参加者、で最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は、Zoom の名前の形式がありますので、ご注意ください。オブザーバーの場合は、名前の前にOという文字を書いて、そしてアンダーバー、そして、名前です。オブザーバーの方は基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。オブザーバーの方は、途中でやっぱり参加したいという気持ちがあったら、どうぞご参加ください。どうぞ話してください。OK。そして、日本語のみ話す参加者は、名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に初心者の参加者です。初心者の方は、名前の前に書という、ローマ字の文字を書いてからアンダーバー、そして名前です。で、最後にインドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。で、SNS のアカウントを共有したい方は、そのアカウント名を名前の後に書いてください。書いてもいいですよ。次行きましょう。Selanjutnya adalah alur kegiatan. Kurang lebih alurnya seperti yang ada di sini. Ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, ya. Terus ada sesi presentasi hasil diskusi dan terakhir penutup. Di bagian penutup saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini. Misalnya awalnya perasaannya seperti apa, setelah ikut gimana dan sebagainya. 次に、交流会の流れです。流れはだいたいこんな感じですね。まずオープニングがあります。その後発表会があります。そしてグループディスカッションがあります。でその後ディスカッション結果発表があって、最後に参加者の皆さんにご感想をいただいてから終了となります。次は、発表会です。発表したい方はいらしたらですね、ぜひ声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜてもいいです。何でもいいです。日本に関するテーマであれば、インドネシア人参加者は興味があります。初めの、短めの発表で OK です。短めの発表で OK です。だいたい8分ぐらいですね、大丈夫です。ぜひチャレンジしてください。発表のご希望の方は Facebook にメッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。Selanjutnya adalah sesi presentasi. Kalau ada yang mau presentasi, silakan hubungi saya ya. Temanya bebas, silakan apa saja.
Mau pakai bahasa Jepang boleh, bahasa Indonesia juga boleh, mau campur-campur juga boleh. Apa aja boleh. Asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia, pasti menarik untuk peserta dari Jepang. Presentasinya pendek aja, oke. Ya, sekitar 8 menit udah cukup. Ayo, minasan coba ya. Kalau mau coba presentasi, silakan hubungi saya aja. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room. Lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に交流会についてです。この時ですね、参加者の皆さんはいくつかのブレイクアウトルームに分けます。そして各、グループにモデレーターさんがいます。で、モデレーターさんと参加者はインドネシア語または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加するのは日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。はい。次にグループディスカッションの時の話題ですけれども、今回も6つ用意いたしました。まず、趣味の話ですね。趣味は何なのか。そして、なぜその趣味を始めたのか。ぜひ話してください。次に、SNS の話です。SNS を皆さんやっていますか？もしやっていたら、最近どんな投稿をしていますか？どんな投稿を見ていますかっていう話をぜひしてください。次に、最近インドネシアまたは日本で流行っている物事についてです。最近どんなことが、どんなものが流行っているのか、ぜひ話してください。そして土曜日と日曜日の、皆さんの活動ですね。土日は大体何をしていますかという話です。ぜひ皆さんの土日の、やることをぜひ教えてください。そして、アウトドア派ですかインドア派ですかという話題です。で、その理由もぜひ教えてください。で、最後にインドネシア、日本の愛の告白の仕方を教えてください。インドネシア人にぜひ日本の人々はこうやって告白しますよっていう、ぜひ教えてください。皆さんの経験をぜひ教えてください。Oke, lalu berikutnya ini adalah tema pembicaraan di saat diskusi kelompok. Kami sudah siapkan 6 tema, yaitu yang pertama mengenai hobi, minasan. Hobinya apa? Terus kenapa menekuni hobi itu? Terus yang kedua adalah tentang sosial media. Minasan main sosial media atau enggak nih? Ya. Terus akhir-akhir ini suka posting tentang apa? Terus suka lihat postingan kayak gimana? Ya. Terus yang selanjutnya adalah hal apa yang sedang tren di Indonesia atau Jepang. Kalau minasan yang dari Indonesia silakan. Di Indonesia sedang tren apa nih ya, ceritain ya. Terus ceritakan tentang kegiatan minasan di hari Sabtu dan Minggu minasan. Kalau hari Sabtu Minggu minasan ngapain aja nih gitu ya. Terus selanjutnya adalah minasan ini tipe yang suka aktivitas outdoor atau indoor nih ya. Terus kasih tahu alasannya juga minasan ya. Mungkin ada yang suka rebahan atau ada yang suka keluar kemana gitu ya, healing kemana gitu. Ya, silakan. Terus yang terakhir adalah tolong kasih tahu gimana caranya orang Indonesia atau Jepang itu mengutarakan cintanya misalnya ya, nembak gitu ya. Silakan. Kasih tahu orang Indonesia itu gimana sih caranya nembak gitu ya. Oke. Tsugi ikimashou. Tsugi wa walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan, tapi tema tadi tidak harus dibicarakan secara urut minasan. Silakan bisa bicara dari tema yang diminati. Diingatkan sekali lagi bahwa boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas aja ya. Kalau ada yang peserta yang tidak bisa ikutan bicara, coba ajak bicara minasan. Terus kalau mau ngobrol di luar topik pun oke banget minasan ya, silakan. Nggak masalah ya. Jadi tema-tema tadi itu hanya referensi saja. Hai, 先ほどたくさんの話題を説明しましたけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はありません。興味のあるテーマから話してもいいです。また繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語または日本語でも構いません。何でもいいです。ご自由にどうぞ。
そして会話についていけない人がいたら、ぜひ話を振ってみてください。また別のテーマで話したいときは、どうぞご自由に話してください。先ほど説明したテーマはあくまでも参考として、説明しましたので、別のテーマで話したいときは、どうぞご自由に話してください。次に、交流会の後にディスカッション結果発表があります。グループディスカッションの時に、このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。誰が発表するのか、最初に決めてください。発表の内容は、ディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語でも OK です。時間があまりないので、簡単な、発表でお願いします。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Jadi, silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasan diskusi kelompok. Ya. Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi. Bisa pakai bahasa Indonesia ataupun bahasa Jepang. Sederhana aja nggak apa-apa, karena waktunya juga nggak banyak minasan. はい、発表の仕方として、まず自己紹介をします。そしてグループのメンバーを紹介してください。その後、ディスカッション結果発表を発表してください。内容は、例えば、日本とインドネシアの小学校の違いは、こことこことここです。そして、日本とインドネシアのテレビ番組の違いは、こういうところとこういうところですという感じで簡単に発表していただければと思います。Urutan presentasinya adalah pertama perkenalan diri dulu, terus kenalkan nama anggota timnya siapa saja, lalu silakan presentasi hasil diskusi. Presentasikan hasil diskusinya. Untuk isi presentasinya yang gampang aja, misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan Indonesia adalah bagian ini dan bagian itu, ya gitu aja misalnya. Jadi nggak usah yang susah-susah. Oke, baik. Itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini. Kalau ada yang belum jelas, silakan hubungi saya ya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta untuk saling belajar ya, dan bisa buat network ya, jejaring biasa. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai ketemu ya. Terus bicara dalam bahasa Jepang itu memang susah minasang ya, karena perlu banyak pengetahuan. Jadi kalau belum bisa banyak ngobrol itu nggak apa-apa. Yang penting minasang udah ikut kegiatan ini aja itu udah oke banget ya. Minasang tetap semangat ya. はい、説明は以上ですけれども、不明な点がありましたらご連絡ください。このイベントで参加者の皆さんは一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができることを期待しております。その後ですね、友達になったり、実際に会ったりできたらもう最高ですね。また、外国語で、私の場合は日本語ですけれども、外国語で話すっていうのはいろいろな知識が必要ですので、今回はまだそんなに話せないなという気持ちがあったら全然大丈夫です。気にしないでください。このイベントに参加するだけでももう素晴らしいと思いますので、ぜひ一緒に頑張りましょう。